o taku oranga i mahi au i te ao me te pō. He nui ngā kawenga me ngā haepapa i taua wā. I ēnei wā i whai wāhi ki ngā kaupapa e tata ana ki taku ngākau. I whānau mai ahau i Kerala kei te tonga o Īnia. I a au e tamariki ana ka hūnuku mātou ko te whānau ki Tāmipia. He tākuta taku pāpā. I tipu ake ahau i reira. Ka taka te wā, ka hoki atu au ki Īnia ki te noho ki te taha o ōku kaumātua. Ā, ka haere au ki te whare wānanga i reira. Ka haere au ki Amerika ki te whai i tohu paerua. Ka tūtaki au ki tōku hoa rangatira, nō Aotearoa ia. Just this? Yes. Kua tata te 10 tau e noho ana mātou ko te whānau i konei i Aotearoa. Ngā mihi. Thank you. He mea nui ki ahau te whakawātea ahau anō ki tēnei kaupapa, ki te tautoko i te hunga e whai āwhina ana. Haramai! Haramai Toffee! Ka pai koe, haramai! E tū ana ahau i te maunga matomato o Gunns, ka titiro whakararo ki te awa kanapa o Periyar e rere kau ana ki te moana hōhonu o Iniana. Ka huri te aro ki uta, ki te whenua o te Nile, ko te wāhi i noho ai ōku tūpuna. Ko Īnia tōku tūrangawaewae, tōku whakapapa, tōku ūkaipō. Whakataka te hau ki te uru. I Uru taku tama ki te kapa haka i te kura. I hiahia ahau ki te ako i ngā āhuatanga o te ao Māori kia pai ake taku māramatanga. I tīmata taku ako i te reo Māori i te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau, ā, ko Hemi Kelly te kaiako i taua wā. I muri i tēnā ka haere au ki te Wānanga o Aotearoa. I oti i au te rōnakitanga ā, ko Adrian Peke te kaiako, me te ōpikitanga i tērā tau, ā, ko Te Rongopai Channings te kaiako. Uira. Uira. Kapo. Kapo? Taku waimarie hoki ki te ako i tēnei reo rangatira i raro i te maru o ngā kaiurungi o taku waka ako. Kapoa. He mahi ā-rōpū tēnei. Kei te reo Pākehā tēnei. Nā, ko tā koutou he whakamāori, he whakamāori i te tuhinga Pākehā nei ki ō koutou whakaaro. Ka pai? He uaua te haerenga nā te hōhonutanga o te kaupapa. Kaua. Kaua e. Kaua e. Hoi anō, tūwhitia te hopo, mairangatia te angitū. Ki te haramai. E kī, e kī, he tāwhiti te roa kia tūpono mai. Ehara! Titiro ki tā tāua mōrearea, e rorirori. Ki taku titiro, e toru ngā kaupapa matua o Matariki. Tuatahi, ko te maumahara ki te hunga mate kua whetūrangitia. Tuarua, ki te whakanui me te whakaute i te taiao me ōna hua, me ōna kai rānei. Tuatoru, ki te whai whakaaro mō te tau e tū mai nei. He nui ngā ōritetanga i waenga i te ao Māori me te ao Īnia. Ā, Ka hoki aku whakaaro ki tōku ake ao, ki te ao Kerala. Ka whakanui mātou i te tau hou arā i a Vishu. Ka hui tahi mātou ko te whānau ki te hākari, ka whakanui i ngā hua o te taiao me te whenua, ka hoki a mahara ki ngā kaumātua, ngā tīpuna rānei, ka whakarite mō te tau hou hoki. Ka taea e mātou te rongo te tangi o te manu i te ata nei i te wā i whakaoho mātou. He tino pai ki te tangi ahakoa he tata te noho ki te taone nui o he āhua rangimārie. Mauri ora. Ae. Mauri ora. Ki a Neri. Nau mai e ngā hua o Papa Ahurewa o Ranginui ki te kai whītiki kia ora haumi e hui e. Tāiki e! E kī ana ko te reo te matapihi ki te ao Māori. Nā te ako i te reo, kua whai hononga ki ētahi tangata mīharo puta noa o te motu, mai i ngā momo ao rerekē. Um, I mahi au, um, i haere māua ki tōku hoa rangatira ki Bethells, ki te haere i, te, i tātahi, tino pai. Nā te ako i te reo me ngā tikanga, kua whai mārama o te ao Māori. E pēhea ana koe, te māmā hou? Ai ana ināianei, tino like, tino tau i te wā nei. He nui ngā katakata, he pārekareka ēnei hui. Umm, te pīwari hoki. Te pīwari hoki, āe. Koirā te āhuatanga o ngā pēpi katoa o te ao. Hei tā Hemi Kelly, Ki a tātou katoa e noho ana i tēnei whenua te haepapa ki te whakatūturu i te reo kia ora tonu ai mō te reanga o anamata. Mea ehara i te mea mā Māori anake te reo e kawe. Hoi, mā tātou katoa e kawe, e ako, e whakamahi, e tautoko, e poipoi, e tiaki. Māori mai, tauiwi mai. Ko te reo te take.